Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Kohora Ethnic Village, Kohora Soil IB lapen Chandra Rongpi arong kedam kevang kacheleng atovar Mukhyamantri Pakipat Nirman Achani mate MMPPNA under RIDF MLA scheme pen sai klempon bomlo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Ethnic Village, Kohora Soil IB lapen Chandra Rongpi arong kedam kevang atovar Mukhyamantri Pakipat Nirman Achani mate MMPPNA under RIDF MLA scheme pen sai keklem pangcheng ponlo. Jongpon me BJP asorkar Karbi Anglong nangcharilo pu pen ke Karbi Anglong atok ano an sitame penang an kachingthur thekpon longlo. Lapen kaprek kaprek a scheme pen pusitame kachingthur akam vanpiklo. Bangso pen ajok rong atok ano along an sitame kachingthur thekdun longlo. Lapen thu MLA atum aphan pusitame special package scheme sitame kipipon kedo pen ajok penang an akirap rat atum longponlo. Bangso along MMPPNA a scheme pen sitame tovar kaselam ponji aphan L18 aphan ta piponlo. Bangso along kedamtang 2025 pen 2026 asengkan apharman aphan Duarbagori constituency along kepaphidun-nei arong sitame kedokok pen ajok 108 Bokajan LAC lapen 109 Howraghat LAC pen mathaponsi labangso kepaphidun hup arong aphan kachingthur ponji aphan varsai vanpi pen tovar salok piponlo. Jongpon me abarim EM mate MLA Dorsing Ronghang lapen EM Richard Tokbi atum rat aphan kachinghon lapen kamatha pen ajoksi labangso varsai vanpilo. Lapen labangso atovar kasemar non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council akilik aphrang petang ponlapji pusi birta ripdunlo. Lapen la kadokave kachingthur avarsai kelongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi kachepaduk pon pen ajoklo pusi haladak arat atum pen ningje pon. News report, Karbi Anglong Live.